Imiliarikka aajuku tikivillunga tikippaanga. Uku tassa qilalukkat qernertat Qeqertarsuup Tunuani piniartunit ulluni makkunani nalaarneqarluartarput. Taakkununngarpiarli pisassiissutit upernaarli pisarineqareerput. Aajuku isaannarmersippoq aajuku. Qalittuara. Tassa maani Ilulissani qilalugartassat tallimaannaagamik qernertat. Taavalu avannaani Uummannami 154, Qeqertalimmilu 80. Taanna kissaatiginarami assigiimmik maani pineqarnissarput. Ilulissarmiunullu pisassat ilaneqarnissaat kissaatigalugu Ville Abelsen atsiornernik katerseqqammerpoq. Sumiiffimmi annertunngitsumi atsiornerit taamaallaat ingerlanneqarput. Taakkualu Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumut ullaap tungaani tunniunneqarput. Taakku atsiornerit soorunami naalakkersuisut ataatsimoortut taakkununnga angutissuakka aammalu uagut suliniarnitsinnut sakkussat ilaattut atorumaarput. Qeqertarsuup Tunuani qilalukkat qernertat nalaarneqartaarnerisa saniatigut aamma Ilulissat avannaatungaani nalaarneqartarsimapput. Taavalu Vaikatsimi qernertarpassuaqarlunilu allaat torsukattammi qalaalinniarfimmi pulasalerlutik qilalukkat tamanna aamma eqqarsaatigalugu assigiimmik pisassisoqarnissaa kissaatigivarput. Kisianni. Soorlu oqartunga naalakkersuisut ataatsimoortut taakku anillariarfissamik ulluni qaninnerni naatsorsuutigivara takkuttoqassasoq. Kisianni oqareersinnaanngilara qaqugu qanorlu. Naalakkersuisulli allannguinissamik maannamut siunniussaqanngitsut taakkua tusarniaaneranni atuarneqarsinnaavoq. Tassami qilalukkanut qaqortanut aamma qernertanut aarrinut nanunullu 2019-imut pisassiissutissat pillugit tusarniut oktoberimeersoq naapertorlugu qernertanik ukioq manna qilalugartassiissutit assiginik pisassiisoqaqqissasoq siunnersuutigineqarpoq. Ilulissaniilli ukiup naannginnerani allannguinissaq neriuutigaat. Tassa neriuutigivara una ukiup naannginnerani piaartumik naalakkersuisoq aaqqissuteqarpallattariaqartoq taavalu siunissami peqatigiiffiit kattuffiillu suleqatigeqqinnaarlugit aaqqiisoqartariaqartoq assigiimmik aamma tamatta atugassarititaasut assigiinnerus.